Sweetie. Ang ganda ni Sweetie, oh. Tingala muna. Ikaw naman. Ikaw naman. Lucky. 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 Tingin dito, Lucky. Lucky. Lucky, ba't ganyan kayo? Wow, si Lucky. Wow, yan si Lucky. Ito naman, si Manny. Yan. Si Manny yan. May brown yung ilong niya. Ito naman, si Sweetie. Yan. Ito si Sweetie. Si Sweetie. Yan. Ito naman, si Happy. Si Happy. Yan. Ba't nagtatago kayo dyan? Dapat dito kayo nakatingin sa akin lahat. Yan. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Ayan yan si Manny. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Lalabas na yung mukha ni Manny. Manny. Lalabas na mukha mo, Manny. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Ito si Sweetie. Ang galing ni Sweetie. Ayan si Sweetie. Ito naman si Lucky. Yan naman si Lucky. Ayan si Lucky. Ayan si Lucky. Ito si Sweetie. Ang ganda ni Sweetie. Ito talaga si Manny. Barako mukha. Ayan. Ayan. Manny. Manny. Hello, Manny. Hello, Manny. Ayan si Manny. May brown yung taingan niya tsaka ilong niya. Ito naman si Sweetie. Blue eyes. Yan. Sweetie. May ano ka pa. May muta. Ikaw naman Lucky. Yan, si Lucky. Ang ganda ni Lucky. Very lucky talaga. Wow. Galing nyo, no? Okay, kanta kayo, ha? 1, 2, 3. Meow, meow, meow. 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 Meow, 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 meow. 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 Ba't nahihiya ka? Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Okay, ready, sing. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow na, dali. Manny. Sweetie. Lucky. Galing-galing nyo. Sweetie Pie. Ang galing na mukha mo, Sweetie Pie. Ayan, ikaw naman, Lucky. Mga maswerte kayo, no? Wow. Galing ni Sweetie Pie. Ang ganda na mukha. Ang ganda. Ikaw, ang tanda mo. Ayan. May kulay black. Black sa noon niya. Ayan. Yan. Galing nyo, ha. Wow. Meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Oh, dali. Ba't tumigil na kayo? Ha? Bakit tumigil na kayo? Ha? Babalik ko na kayo kay mama nyo. Ha? Okay na? Babalik ko na kayo kay mama nyo. Ha? O, sige, lakasan yung boses nyo. Meow. Meow, Sweetie. Ang ganda talaga ni Sweetie. Yan, o, ganda. Ang ganda talaga ni Sweetie. Eto talaga si Lucky. O, suplada ka naman, Lucky. Yan si Lucky. Eto naman si Manny. Ayan naman si Manny. Yan. Chuchay.
Chuchay! Chuchay! Dyan na lamang ha. Andyan na lamang kayo. Thank you for watching kay Sweetie, at saka kay Lucky, at saka kay Manny. Thank you for watching. Nag-cry na siya. Hindi na siya umaawit. Nag-iyak na siya. Ano? Oh, bakit? Ba't umiiyak ka? Ha? Ba't umiiyak ka? Oh. Ba't umiiyak kayo? Oh, sige na ha. Isauli ko na kayo kay mami nyo ha. Ha, Sweetie ha. Sweetie. Huwag ka mamroblema. Uwi ka naman na, Sweetie. Ikaw, Manny. Ikaw, Manny. Ano, uwi na kayo. Ihatid ko na kayo. Ha? Ikaw, ba't umiiyak ka? Lucky. Lucky, ba't umiiyak ka? Hindi na kayo kumakanta niyan. Ikaw, Sweetie. Bye-bye. Bye-bye, good night. Thank you for watching. Sa aking mga alaga, binigyan ako ni Lord ng pusa, ng Manny, ng Lucky, ng Sweetie. Ayan na sila, yung bunga ng aking pangangalaga sa kay Mimi at saka kay Max. Ayan na. Umiiyak, nagkra-cry siya. Gusto na niya umuwi. Gusto na niya umuwi sa mama niya. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Yan. Porcel yan. Guys, porcel yan. Yan, porcel daw. 2.5 lang, guys. Thank you.